Чӑваш Енре ҫӗрулмине халалланӑ 12-мӗш курава хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл нарӑс уйӑхӗн 27-мӗш, 28-мӗшсенче Николаевски суту-илӳ комплексӗнче иртӗ. Халӗ шӑпах унта хутшӑнас кӑмӑллӑ предприятисен йышне палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ене ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчен хӑнасем ҫитмелле курава ҫӗрулми туса илекенсене кӑна мар, минераллӑ удобрени, ял хуҫалӑх техники, ӳсен-тӑрана хӳтӗлемелли им-ҫам кӑларакансене те йыхравлаҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, апат-ҫимӗҫ тирпейлекен предприятисем те хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарӗҫ. Тӗплӗнрех кун пирки пире республикӑри агроинноваци предприяти ертӳҫи Николай Васильев каласа кӑтартрӗ. Эпир ҫӗрулми туса илме вӗрентӗмӗр, анчах тирпейлеме Чӑваш Республикинче ҫеҫ мар, Раҫҫей Федерацинче пӗчӗк процент тирпейленет. Ҫавӑн пирки ҫавна пӑхасшӑн. Паянлӑха каламалла пирӗн 57 экспонент, вӗсем вунсакӑр регионтан. А так каласа ӗнтӗ кашни ҫулах 20 ытла регион хутшӑнать. 86 тӑхӑрвун экспонент пулать пирӗн. Наука практика конференци пулать. Ҫавӑнта паллӑ ҫӑхсем пулаҫҫӗ Раҫҫейри тата практиксем пулаҫҫӗ. Тата ҫакӑнта ҫавраҫилсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнта каласа хӑварасшӑн ҫак ҫӗрулмипе туса илме тата ӑна мӗнле тирпейлеме вӗрентесшӗн. Пирӗн Раҫҫей шайӗнче пур бренд тепӗр барин, вӑл чипсысем хатӗрлет. Ҫав чипсысене пӗр кӑҫал презентовать тӑвасшӑн, ҫав ӗҫпе пӗртак кӑтартасшӑн, что Раҫҫей шайӗнче те тирпейлеме вӗренеҫ тесе. Урамра пирӗн мӗн пулать? Урамра пулать пирӗн техника. Ҫав техника каламалла ӗнтӗ пӗлтӗр сакӑр дилер пулчӗ, 50 ытла единица ҫанта тӑратнӑ. Ҫакӑнта класс вӑл фермерсене те кирлӗ, шкула те кирлӗ, кӑтартмашкӑн мӗнле техника уйра ӗҫлет, вӗсем пӗлмелле тесе. Тата кам хушма хуҫалӑхра ӗҫлет, дачӑра ӗҫлет, ҫӗрулмипе вӗсем валли ӗнтӗ вӑрлӑх пулать. Ял хуҫалӑх министерстви халь пилӗк-ултӑ хуҫалӑх хатӗрлет, вӗсем хӑй вӑрлӑхне хатӗрлеҫҫӗ. Пурне те хамӑр курава, уява, ҫӗрулми уявне кӗтетпӗр.